ЧӀалахъ рикӀ куз, чӀалаз рикӀ гуз. ИкӀ гьар йисуз, икӀ гьар юкъуз зун къвезва квез лезги тарс гуз. Зи метлеб квез чирвал гун я, куьн дуьз рекье чӀехи хьун я. Зи алхишар куьн патал я, зи мурад квез чирвал гун я. Зун ватанди кьунва вичин къужахда. Ам зи хайи, зи играми диде я. Къекъвезва зун арандани яйлахда. Зун ватандал ашукь хьанвай бенде я. Эгер зи чӀал пака рекьиз хьайитӀа, зун къе рекьиз гьазур я. Дугъриданни, дуьз гафар я. Эгер ваз ви диде-буба кӀан ятӀа, жуван хайи чӀал, ватан кӀан хьухь. Чи ватандихъ гегьенш чуьллер, кьакьан дагълар, мублагь куьчеяр, баркаллу халкь ва чӀал ава. Девирар ва вахтар физва, абурухъ галаз инсанарни. Чи ватанда, чи уьмуьрдин тарихда гел тур ксарикай сад чи гьуьрметлу тир Къадир Рамазанов я. Алай йисуз чи Къадир Рамазанован 90 йис тамам хьанва. Гьуьрметлу тир мугьманар, аялар, муаллимар, Къадир Рамазанован чӀаларин къадир авай гьар са кас. Къадир Рамазанов рикӀ хци, зигьин авай, ватанперес, инсанперес ксарикай сад я. Къе чун инал кӀватӀ хьунин себеб Къадир Рамазанов кӀанивилин, хушвилин себеб я. Гьавайда лагьанвай гафар туш, шаирар рекьидайди туш. Абурал чан аламай кьван, абурал шииррин чан аламай кьван, адан манийри лув гузмай кьван, шаирар амукьда. Чи Къадир Рамазанова чи райондикай, чи хуьруькай гзаф хъсан гуьрчег шиирар кхьенва. Сифтени-сифте, ша, балаяр, чна атанвай азиз мугьманриз чимивилин салам гун ва абур чна гурлу капаралди къаршиламишин. Исятда чи Афизова Гуляди тамамарда мани «Чан жуван». Ша, буюр. Ассалам алейкум, чан зи жуванбур, дуьньядин гьар пипӀен, гьар са патанбур. Ассалам алейкум, чан зи жуванбур, дуьньядин гьар пипӀен, гьар са патанбур. ГьикӀ я куьн, кӀвале къай, гьикӀ я хизанар, ватандин цӀигел яз хьанвани ялар? ГьикӀ я куьн, кӀвале къай, гьикӀ я хизанар, ватандин цӀигел яз хьанвани ялар? ГьикӀ я куьн, рикӀин гьал хъсанзавани, квез къалди адетар ГьикӀ я куь рикӀел гьакӀ хъсан завани, квез халкьдин адетар масан завани, лап куьруь мадни гьакӀ кьакьанзавани, лезги чӀал диде хьиз квез кӀанзавани, лап куьруь мадни гьакӀ кьакьанзавани, лезги чӀал диде хьиз квез кӀанзавани, лезги чӀал диде хьиз квез кӀанзавани. Исятда чаз чи Садулаева Анжелади кӀелда чаз чи шиир «Гъефсегьар» ва Алибеков Сулейман Шамилевич. Сулейманни чи райондикай чи туькӀуьрнавай шиир «Магьарамдхуьр». 50 яшар авай Магьарамдхуьр, женнет багъдиз ухшар авай Магьарамдхуьр. Дирибаш рухвайрин ватан, хьурай мадни авадан, гуьзел таватрин макан, хьурай даим баркаван. Вакай пака шегьер жеда Магьарамдхуьр, ви гьар кӀвале мехъер жеда Магьарамдхуьр. Шиир «Гъефсегьар», Къадир Рамазанов. Тамаш садра гъефсегьдиз чун иердиз, барзу ятах ухшар хьанва шегьердиз. Паласаяр элкъуьрнава гевгьердиз. Гъефсегьвияр, аферин квез, аферин! Панагьар я куьн чи чилин, чи элдин. Мел-мехъерал рикӀ ала куь, шад я куьн. Багъ-бустанда бегьер ава, гад я куьн. Чечин юкъуз эркин чӀавуз шад я куьн. Гъефсегьвияр, аферин квез, аферин! Панагьар я куьн чи чилин, чи элдин. Гьардаз вичин кеспи ава, кар ава. Тарихдани кьегьалрин куь тӀвар ала. Бармакрал куь баркалладин зар ала. Гъефсегьвияр, аферин квез, аферин! Панагьар я куьн чи чилин, чи элдин. Тариф ава дуьньяда куь рушарин, артухарай берекатар кӀватӀарин, нур аватрай квел бахтавар йикъарин. Гъефсегьвияр, аферин квез, аферин! Панагьар я куьн чи чилин, чи элдин. Вичиз шаирвилин бахт ва тахт Къадир Рамазановаз лезги чили цуьк акъудунай акуна. Къадир Рамазанован яратмишунар кӀелайла, гьамиша рикӀи гъалаба акатзава. Ярамадан сир вуч ятӀа лугьун мумкин я, а сир адан тематикада ва эсерралди лагьанвай дерин фикир ава. Я туш, абур инсанрин хиялриз жаваб гузвайбур хьун мумкин я. Вири дуьз я жеди. Амма заз чиз, Къадир Рамазанован чӀалар халкьдиз рикӀ хьунин, алахьунин, амма шаирдин устадвал, шаирдин гуьрчег чӀал я. Исятда чи аялри кӀелда шиирар Къадир Рамазанован. Зул атана, чуплах хьана таллаяр, дагъдин кьилиз къелле гузва живеди. Сад эргъениз кӀватӀна вири дурнаяр, тухузва мад вичин гъиле ЦӀи нуькӀуьрлай акъудзава гъуьтӀуьр таниш валара. Шаирдин девлет. Сада завай хабар кьуна секиндиз: гьикьван ава вахъ эцигай девлетар? Къекъведа вун лувар квай хьиз эркиндиз, ийизва ваз гьар са киме гьуьрметар. Шаир я зун, зи везифа чӀехи я, ава захъни жуван дегьме кеспикар. Шаир я зун, элдин къулав чими я, ава захъни виридахъ хьиз мурадар. Булахри заз чирна кхьиз манияр, рагаривай къачуна за хцивал. Сад я, гьелбет, зини халкьдин дердияр, гана ада заз илгьамни цицӀивал. Зи кьисмет за элдин гъиле вуганва, ада къачур чанни гьайиф къведач заз. Зун дуьньядиз хъфин тийиз атанва, дустарихъай чуьнуьхай сир жедач заз. Заз кьеб хьанва хилерикай къавахдин, гарун лувак дагъдин синел экъечӀай. Легим хьана зун яцӀара кӀвалахрин, хьана якъин вахтар зав терс эгечӀай. Шаир я зун, квез герек я девлетар, виридалай багьа девлет рикӀ я зи. ТагайтӀани на заз гъетер, шербетар, диде ватан, ви бахчадин нуькӀ я зун. Уьмуьрдин рехъ. Вуч алакьда инсандилай уьмуьрда, бахт жагъуриз, кӀвал эцигиз, багъ кутаз? Герек крар гьакьдач вири шиирда, яшамиш жен инсан рикӀе рагъ аваз. Эхь, уьмуьрдин рекьер гзаф четин я, дирибашказ жеда вилик датӀана. Гьалалдин фу гьар са куьнлай ширин я. Ша, дадмиша, зи суфрадихъ атана. Дуст авачир межлис серин аквада, къариблухра мукъаят хьун герек я. Кьегьалрикай риваятар рахада, намерди вун са абасди хъелекда. За инсанриз экв тӀалабна цаварвай, насигьатдин гаф лагьана авамриз. Зи къастунал гелиз хьанач гужарвай, вири уьмуьр гана кесиб инсанриз. Шаир, ви рикӀ вуч чӀехи я! Океанар гьахьда адак. Шаир, ви рикӀ вуч кӀеви я! Къастуникай рахада адак. Мани Магьарамдхуьр. Багъишнава чи Али Рамазанова чи райондиз. тубарал. ЧӀалар Къадир Рамазанован я, музыка Керимхан Бабаеван. гуз, дирла ялгъуз, къариблухдихъ акъатайла, ярди ви пер хайи юкъуз, гъам-хажалат агатайла, на манидиз эвера. Вахт тахьанмаз хьайла рехи, далу гайла дустари ваз, муьтӀуьгъ гъарун тӀурфан пехъи, буйругъ гайла къастари ваз, на манидиз эвера. Акъатайла багъдиз иер, икрамдайла цуьквери ваз, агатайла ашукь рикӀер, теклифзава мехъерик ваз, на манидиз эвера. Акурла ваз къайи булах, тӀвар гайила баладиз ви, авурла на къеник валах, свас къведа убадиз ви, на манидиз эвера. Инсан дуьньядал виридалайни зурба кас я. Инсандилай уьмуьрда алакь тийидай са затӀни авач. Шиир «Инсан». Инсан, килиг, дуьнья еке, катканвай къе ви куьчерик. На уьмуьрдин куь рекье камерадан хуш цуькверик. Ам девлетрин гьуьл я, инсан. Алахъ, чира ам адан сирер. На уьмуьр хьиз я къум мусан, тухуй адал тӀурфан хуьрер. Исятда чна къалурда са гъвечӀи хьтин сегьне, вичин уьмуьрда хьанвай, вичин кьилел атанвай вакъиа Къадир Рамазанован. Ша кимел. Ваз и чӀаван хийирар, Зуьгьре. Ана, ваз и чӀаван хийирар, абад хьурай. Ана, вун вуч сефил я? Зал Зуьгьре гьалтна, ада мадни салам кьунач. Чинерар квайди я ламран рушар. Эй, инсанар, куьн дуьньядилай вуч тухузва? Инсанар ава атӀугъай, чӀуру къилихрин, туькьуьл. Ихьтинбур инсанри ваз гатун цикӀизни фу гъида, Айна. Инсанар ава рагъ хьтин чими, булахдал хьиз куркурдин ван алай. Ихьтин инсанри, Айна, ваз чимивал гуда. Абурун ихьтин са келимади вак лувар кутада ва пакадан югъ гуьзел жедайдахъ инанмишарда. Ихьтин инсанар чаз тӀебиатди гузва. Ада ваз салам гун ва салам тагун анихъ амукьрай. Ви сиве рекьидайла ядни цадач. Ша, Айна, чун кимел фин. Анал чна вучда? Анал къе цӀийи йисаз талукь межлис тешкилзава. Къе машгьур инсанриз, композиторриз, чи шаирриз, муаллимриз ша лагьанва. Са чаярни хъвада, цӀийи чӀаларни кӀелда, вижевай суьгьбетарни ийида. Абдулазизан зуьрнедал кьуьлуьд авуна гзаф вахт я. Ваз и чӀаван хийирар. Абад хьурай, Къадир муаллим. Къадир муаллим, вун инал атана хуп хъсан хьана. Зун зи дидедин весикьилиз акъудиз атанва. Дидеди заз лагьанва: хва, вун кьве рикӀин хьайи чӀавуз кимел алай, ви кӀвач къени рекье жеда. Дидеди заз лагьана: хва, вуна майва гайи чӀавуз кимел алай, ви бегьерар еке жеда. Гьавиляй зун ина атанва. Инсанни халкь дагъдин рак хьиз сад я, битав я. Халкь галачиз инсандин я къаст, къастунин бегьерар, шадвал, гьуьрмет, хатур жедач. Инсан гьайвандилай тафаватлу я, араяр гзаф я. Гьавиляй и фана дуьньяда хъсанвилер ийиз алахъ. Акунани, Зуьгьре, ругуд хьанани ваз? Багъишламиша, чан вахар, къенлай кьулухъ за гьакӀ жеда. Сагърай, Къадир муаллим, вун хьтин бажарагъ авай, жумарт ва мерд инсанар датӀана яшамишдай. Чан хтул, вун ина атанвани? Я къадир муаллим, зун ви шиирар кӀелиз атанвайди я. КӀел кван чаз шиирар. Лезги намус. Лезги намус зи халкьдин дин-иман я. Ам гьамиша вине кьуна бубайри. Лезги намус дугъри касдин виждан я. Ам рикӀеваз хвена дагълар, рухвайри. Шарвили гьар, Гьажи Давуд, авамар, халкьдин рекье чанар гайи кьегьалар. Гьисаб жедач дидеяр къе руьгьер шад, намус хвена чӀехи авур аялар. Ша, инсанар, лезги намус михьиз хуьн, са пайдах хьиз хкажин ам кьилел чи. Намуссуз кар гьар са хуьре негь ийин, инсанвилиз девран кутан чирел чи. чун, гъебзаяр. Диде. Идалай багьа гаф дуьньяда мад бажагьат хъжеда. Дуьньяда виридалайни играми ва эсиклу тӀвар чна гьамиша гьуьрметдивди ва дамахдивди кьазва. Чна чи уьмуьрда жезвай кьван хъсан крар дидедин тӀварунихъ галаз алакъалу ийизва. Чпин мегьрибанвилелди, мергьеметлувилелди, камаллувилелди, зегьметдал рикӀ хьуналди диде дишегьлийри чи уьмуьрда еке тир чка кьазва. Иниз килигна, Къадир Рамазанова диде темадиз кьетӀен тир фикир гузва. Исятда чаз Айсаева Аринади кӀелда шиир «Диде». Эгер на зун хвеначиртӀа, жедачир зун пашман, диде. Бахтсуздаказ зун дуьньядиз вучиз хьана душман, диде. ТӀебиат вун регьимлу я, на итимар рекьидач. Диде, вучиз вун гъамлу я, дерин чешме рекьидач. Диде, диде, багъри инсан, заз дуьньядал виридалай я вун азиз, я вун хъсан, заз дуьньядал гьар са гуьнлай я вун ширин, я вун масан. Диде, диде, багъри инсан. Аял хьайи кӀвализ хъуьтӀуьз багъ къведа. Аял рикӀин нур я гьар са дидедин. Аял хьайи хъуьтӀуьз кӀвализ багъ къведа. Аял таж я, турни я гьар са дидедин. Велед патал чан гуз диде гьазур я. Ам паталди дагълар ада чукӀурда, ви дерди-гъам, ви къайгъуяр агъур я. Велед патал на гьуьлуьзни чукӀурда. Сагърай, диде, берекат я дуьньядин. Вун авачиз уьмуьр жедач чилерал. Сагърай, диде, гьерекат я дуьньядин. Гьавиляй вун кьазва чна гъилерал. Буба гьелбет даях я гьар инсандин. Ам авачир кӀвал перишан аквада. Бубавал эхь, даях я гьар инсандин. Ам галайла вун тӀуфанрик къугъвада. Агъзур йисар яшар гурай дидейриз. Бубаярни абурун кьилел сагъ хьурай. ЧӀехи бахтар кьисметрай чи невейриз. Абурун кьилел экуь цавни рагъ хьурай. Шаир дуствал хвейи ва дустарин дерди-гьалдикай хабар кьур ксарикай сад тир. Адахъ пара гзаф дустар авай. Ада гьабурухъ галаз вичин дердияр вири сада-садаз лугьуз, шиирар лугьуз, гьабурун дердерикайни хабар кьадай. Шаир Сажидин Саидгьасанова кхьенва шиир Къадир Рамазановаз. Сад тир Къадир Рамазанов. Уьмуьрда заз гзаф ксар акунвай са шумуд йисар, къачуз жедай хъсан тарсар, дустарикай сад тир Къадир. Вич авай гьар са межлис гурлуз тухуз кьиляй кьилиз, Мугьман атай чӀавуз кӀвализ, лугьуз хъуьрез шад тир Къадир. Хайи халкьдин чина уьтквем, гьар са карда дуьзва мягькем, буй-бухахдиз пара гуьркем, лугьуз хъуьрез шад тир Къадир. Им дуьнья карвансара, акъваз тежез цӀалдин хура, шиирарни кхьей пара, лигимарда чад тир Къадир. Сажидина чӀехи стха, тир гьакъикъай халис арха, шад межлисра жедай чарха, тӀварцӀизавай ад тир Къадир. Аферин. Мани сагъ я. Сагъ я. Шаирар кьве жуьре жеда. Хвешивиляй шаир хьайибур ва гъамуни, дердини юзурна, къарсурна шаир хьайибур. Инсандин хъвердин уьмуьр куьруь я. Хвеши хьайила, чна гъилер хкажна кьуьлерда, хъуьреда, манияр яда. Шаирдин шиирар дертлу, уьтквем, такабурлу, инсандин вакъиайриз, уьмуьрдин татугайвилериз гардан кӀир тийидайбур я. Исятда чи аялри кӀелда шиирар. ЭкъечӀда вун цӀипедал цик, гъед хьиз цавун гьам гадал, ашукь я эл, веневша цуьк, ви атирдал, рангадал. Жигедин таж алаз кьилел, чӀиж къужахда кьадна, вакай бизар жедач зи эл, ваз кьур гана фидач зи эл, намусдал кьин кьада за. Чилел экв, рагъ, гьава секин, назни дамах кӀанда ваз. Ша экъечӀ зи къене рикӀин, такурай ваз сифет хъуьтӀуьн, ви диривал кӀанда заз. И дуьньяда. Ахьтин ксар ала хьи дуьньяда, хийир тагуз шииррикай рахада. Ахьтин ксар ала хьи дуьньяда, масадан кӀекнар диде хьиз аквада. Бязибуру ийида ваз суьгьбетар, хъуьтӀерикай чигни кьирав тийижир. Бязибуру ийида ваз сюжетар, гъуьлерикай вирни бегьем тийижир. Бязибур пай устадар я фитнедин, кьинералди яцракай кал туькӀуьрда. Чидач къимет багъри чилин дидедин, ви нефес кваз фалакатдиз элкъуьрда. Лезги чилел къакъажна гъил, гьалалдин фу нез кӀанда заз. Уьзягъ яз виневаз кьил, элдив рахар мез кӀанда заз. Халкьдин рекье эцигай чан, кьегьал касдин тӀвар кӀанда заз. Душман я зи намерд инсан, адан кьилел хар кӀанда заз. Шаирдин чӀала куьтягь тежедай мецел алай мани я. Адан чӀалари инсанрик руьгь кутазва. Муьгьуьббатдин темани шаирдин яратмишунра кьетӀенди я. Муьгьуьббатдин гьисс авачир инсан, заз чиз, дуьньядал алач. И гьисс дуьньядал инсан аламай кьван куьтягь тежедай гьисс я. Лезги рушан агъузар чӀагур шаирди чаз ганвай рушарин къаматрикай виридалайни гьим къачуртӀани, дишегьлидин къамат гуьрчегди тирди аквазва. Мани «Лезги руш». Шаир чахъ галаз амачтӀани. Зелёного района мы подходим к Магарамкенту. Филинцы гордятся именами заслуженных деятелей культуры и искусства, старейших актёров Лезгинского театра Кизилгюль и Алахкули Алахкулиевых, композитора Падишаха Киберова и поэта Кадыра Рамазанова, рано ушедшего из жизни. Хуьруьн а чӀавуз вини хуьре кьуд пад булахар тир. За ваз шумуд булах лугьун. Вирин булах, Кимин булах, Вилин булах, Вишик булах, Ягъвар булах, Шимик булах, Сусан булах, Ярхар булах, Ягъвар булах, Салагъ булах, Лирцихъ булах, Ругун булах, Сувун булах, виридалайни халкьдин рикӀ алай чка Сусан булах тир. За вуч лугьуна, зи хуьруьнбурун гзаф тӀалабуниз килигна, за Сусан булахдиз шиир кхьена, чӀал кхьена, за ам ракъурна зи хуьруьнви композитор, искусствайрин лайихлу деятельдаз, Мубаракна хьуй адаз, агалкьунар мадни кхьейбур хьуй, гьадаз за кхьена ракъурна ам, за лагьана хьи, Падишагь, гьай. Идаз чи халкьдин тарихда алукӀдайвал, халкьдин рикӀел алукӀдайвал са хъсан чи патахъ са чӀал, манини кхьихь, къуй ам чӀал зи туьрай манидиз, халкьдин рикӀел булах више садрани алат тийидайвал. Сагърай Падишагь, Падишагьди чӀала мани кхьенва. Исятда гаф гузва шаирдин хтулриз. Ша, балаяр, гаф. Ширин я заз Самурди яд, са хупӀ хьана серзава за. Гьар пакамахъ къарагъизвай цӀийи юкъуз хъверзава за. Халкьдин кьисмет зи кьисмет я, Шагьдагъларин кӀвал я зун. Эн зи девлет, зи девлет я, лезги вацӀун стӀал я зун. Пелек-палай рази я зун, шаирвийри пай гана заз, кӀеве гьатна эверайла, на куьмекди гьай гана заз. Пелек-палай рази я зун, лезги лагьай тӀвар гана заз, хайи элдин цӀарар кхьиз, хци къелемди чар гана заз. Чан азиз мугьманар, мад сеферда квез чухсагъул, вахт жагъурна иниз атай. Чан Къадир Рамазанован багърияр, заз къенин и межлис рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй квехъ, куь гьар садан кӀвалера бахт, берекат гьамиша жедайвал, шадвилер хьурай. Гьамиша кьилел экуь цав хьурай. Исятда заз гаф гуз кӀанзава чи гьуьрметлу тир, вахт жагъурна атай Салас Мушинзадиз. Чухсагъул, Салас Мушинзада. Къе заз шад я чи школада ихьтин мярекат кьиле тухвана. Къадир Рамазанован 90 йис тамам хьун хьайидалай инихъди. Сагърай аялризни, гзаф хъсан шиирарни кӀелна, хъсан гьуьрметдивди, хъсан вичихъ ван аваз адан шиирриз еке къимет гана, инал атанвай мугьманар пара кьадар сагъ хьуй. Къадир Рамазанов гьакьван чаз хуш инсан я. Къуй адан балаяр, хтулар, птулар вири сагъ-саламат хьуй. Чпин рикӀера авай мурадар кьилиз акъат хьуй. Заз лугьуз кӀанзава, ам Филерин хуьряй ятӀани, чи гъибзейринни даях я, чи хва тир ам, язна тир. Вичин гьа дуьнья къени хьуй, вичин жедай, вичин балайриз хъсанвилер хьуй. Гьи заз лугьуз кӀанзава, чи хуьрени, чи абур как стхаяр хьиз, дустар тир абур. Исмихъан Къадимова, гьадаз кхьенвай чӀалар, гьикьван хъсан чӀалар ятӀа, за гьам кӀелиз тахьана акъвазиз жедач квез, яб це, аялар, чуьнени. Шиирдин тӀварни Къадир дуст я. Къадир дуст чи уьмуьр мугьманхана я. Адан рекье кӀандайвал физ алакьдач. Хуш кьисметриз им дарискъал чка я, гьар къадамда къастарик тӀем акакьдач. Ви хайи хуьр вири къунши хуьрериз савадлувал гуз алахъай чка тир. Лугьуз жедай аферин хьуй филериз, виридаз ам хайи хуьр хьиз мукьва тир. Ви къамат чаз ви эсеррай аквазва. Абурун мана чи миллет сад авун тир. Ви ктабрин гьар цӀар рикӀи чӀугвазва. Кьилин метлеб халкь бахтлу яз акун тир. Гьевесдалди гьар гафуник чан кутаз, везиндикай ширин лезет къачуз къе. Лезги руша ви манидик ван кутаз, вичин хуш сес хкажзава цавуз къе. Белки хайи юрдарал вун къекъвезва. Вацран ишигъ алай секин йиф хьана. Заз акӀ я хьи, анрал ви руьгь хъуьрезва, малаик хьиз секин вилин лиф хьана. Уьмуьрда вун секин хьанач ацукьна, халкьдиз къуллугъ авун рикӀиз масан яз, культурадиз вафалу яз амукьна, адан рекье лайих авай инсан яз. Са суфрадихъ кӀватӀ хьайи вун галаз, хуш фикирра стхаяр хьиз акахьдай. Вун тамада кифетлу тӀуьн хъун галаз, хъвер, зарафат чими рагъ хьиз алахъдай. Къе са кардин даим гьайиф чӀугвазва, чаз бедендихъ яб акализ кӀан жедач. Ширин чандин къадакьар буш жедайла, дуьз акьуллу тесельлийрин ван жедач. Ам вахт тушир вун дуьньядай фейиди, ширин чанди хуш мурадрив дад амаз. Руьгьда кӀватӀна санбар назик хиялрин, яратмишиз акакь тавур гад амаз. Къе вун рикӀел хкун патал межлисдиз хатир кӀандай ярар, дустар кӀватӀ хьана. Экуь къамат, хуш хиялра аваз чун, агатнава ниятрин сир сад хьана. Сагъ хьуй, ам чи рикӀерай садрани акъатдач, вичин шиирар амай кьван, шиирар чи аялрини чирда, несилри чирда, сагъ-саламат хьуй, къе и межлисдин иштиракчийриз пара чухсагъул. Зи мекерал лаз ала зи яшарин, гьар кимесаз жуван чка, къван ава. Меле авай цуьквер хьтин рушарин дестедал зи шад манийрин ван ала. Жегьил вахтар зулун къайи пешер хьиз, авадарна дяведин дар йисари. Зи чан ава яд галукьай шекер хьиз, цӀалцӀам уьмуьр кьисметнач заз вацари. Куьтягь кьуна никӀе хьана гатфариз, Гатузди зун ракъинлай геж къарагънач. Дергесди зи гьекь акъудна юрфариз, зун язух ша лугьуз элдиз гьарайнач. Хъсанни пис кьатӀана за фад амаз, хуьруьн кимел ава намусдин тарс гана. ЧӀалахъ хьухь зи сиве некӀед дад амаз, закай хуьруьн хийир хьана, зар хьана. Жуван намус хиве даим михьи яз, чарадан кӀус кутунач за суфрадик, кӀанда рикӀиз эл сад хьана дири яз, намердвилин хъен галачиз архадихъ. Булахрикай, цуькверикай манияр теснифна за, тарифна гьакӀ дагълари, дуьзмишна за агъзур касдин дердикай, чӀал кхьена дуствиликай халкьари. Гьар шаирдихъ вичин межлис, хатӀ ава. Зун ктабар гзаф чапиз алахънач. Зи шиирдиз кхьин хъийир кьатӀ ама, залай элдиз далу гуз гьич алакьнач. Вот вичикай кхьенвай сагьра. Сагъ хьуй, я Аллагь. Исятда гаф гуз кӀанзава чи тежриба авай лезги чӀалан муаллим чи Нагьид Гьадисовнадиз. Гьуьрметлу школадин коллектив, гьуьрметлу атанвай мугьманар, играми тир балаяр, квехъ жедайбур шад йикъар хьурай, куь уьмуьр яргъал экуь, нурлу рагъ хьиз экуьди хьурай. Чан сагъ хьуй Рутмина учительницади ихьтин мярекат гьазурна кьиле тухвай. Мадни агалкьунар хьурай, дережа мадни гьуьндуьр хьурай, я Аллагь. Вири ам сад хьиз гъил-гъиле аваз адаз куьмек гузвай коллектив сагърай. Мадни агалкьунар хьурай, им кьвед лагьай сефер я зун и са вацра къене и Гъебцегьрин юкьван школадиз атана, сагърай. Сифте 76 йис Мегьарамдхуьруьн районди Румина учительницади кьиле тухвана. Гила Къадир Рамазанован 90 йис, им Рутмина учительницади, квехъ мадни агалкьунар хьурай, дидед чӀал мадни кӀанарзавай, куь чан сагъ хьуй. Дуьнья ацӀай бахтар гурай квез, чун шад ийидай вахтар гурай квез, бахтни сагъвал, ракъин нурар гурай квез, къуй гьар са югъ куь уьмуьрдин сувар хьуй. Сагърай, балаяр. Гаф гузва чи лайихлу культурадин работник Улубеков Изам Зинединовичаз. Ихьтин къенин и мярекатдал гаф гунай. Заз пара хуш я къе инал иштиракиз, гьахьтин хъсан аман амукьна заз. Гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу чи муаллимар, атанвай мугьманар. Гьелбетда, и серенжемар, ибур чна вахту-вахтунда гьихьтин тухвана кӀанда, хьана кӀанда. Инал Людмила учительницади лагьайвал, сифтени-сифте чӀал, чӀалакай раханай инал. Гьелбетда, чаз дяведа яракь гьикӀ герек ятӀа, чага са кам вегьез хьун жедач чага чӀал авачиз, чӀал галачиз. ЧӀал чи яракь я, чӀал чи вири я. Чун рахазвайди чӀал я. Чун сад-садахъ галаз гуьруьшмиш жезвайди, куплет кхьизвайди, вири-вири им чӀал хьайила ахпа чун икӀ рахада. Валлагь, зал са шумуд чкайра ацалтна, квез герек я лезги чӀал, ада вучиз делда ихьтин, заз гьахьтин ксарихъ галаз, гьахьтин касдихъ галаз садра за кхьин авуна. Мадни кхьиз кӀан жеда заз бирдан гьахьтинбур мад ацалтна хъувуртӀа. И чан стхаяр, чи чӀал, чӀал чир я, урус чӀални чир я, лап инглис чӀални чир я, немец чӀал, араб чӀал, вири чир я. Анжах жуван чӀал сифтени-сифте вилик кутуна кӀанда эхир. Жуван чӀал, жуван халкь, жуван диде-буба, жуван фольклор, адетар, ибур садрани чна рикӀел ракъурна кӀандач, ибур чна гьамиша хвена кӀанда, ибур чаз хьана кӀанда, чна чирна кӀанда. Гьелбетда, чӀал галачиз за са ихьтин са ихтилат амин. Зун са межлисдал, зун гьеле жезвай кас я ман, заз гьанал са вичиз акур сада ихтилатни хьи. Мехъерар авуна са чамадан гваз фейи жегьилар юлда, гьана яшамиш хьана яргъал са шегьерда, Урусатдин. Гьар гьикӀ ятӀани чеб хуьруьнви кьве дуст акъатнавалди иниз. Иниз акъатнавалди ина хуьруьнви дуст авайди Магьидгуьлиз хъфида, масаниз хъфидач хьи. Хъфена ибуруз хизанни хьанва, аяларни хьанва, чун хуьруьз хтай кьван чаз кеф ганвална абуру. Ихьтин ацукьна къарарна чпин тӀуьнар, хъунар, ихтилатар авайди. Ахпа и аялар ялди, ина ихьтин аялар гъвечӀи, гьаниз фена шегьердиз хьанва абуру, виридан абур бахтлу хьуй, я Аллагь. Идаз гъвечӀи аялди атана, дах лугьуди, йипал, сивцек, дах, ваз бахтди лугьузва хьи, кинияр исятда вегьида ахпа. Чеб тажиб хьаналда. Ина са чамадан гваз фенва абуру, аялар хьана, гьа аялриз гьикьван хъсан лезгидал рахаз чизвалда. Ахпа са бязи авазва хьи ихьтин дуьшуьшарни, са тӀимил кьван Дербентдиз, Махачкъаладиз, масаниз акъатда, чидач. ГьакӀ хьайила чна, гьуьрметлу юлдашар, чал квез лугьузвайди гьамиша, балаяр, куь диде-бубайри, учительницайри, муаллимри чӀал ктабар кӀела, лезги газет хтай, лезги газет кӀела, литература авайди я, лезги ктабар авайди я, гьамиша чӀал хуьх, чира, хъсандаказ лезгидал рахух, са урус гафни квачиз. Урусдални рахух, ахпа халис урусдал. Чвехъ агалкьунар хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, къе чи кӀватӀ хьана хьайи мурад-метлеб чаз виридаз чизва, чи гьуьрметлу, рагьметлу Къадир Наврузовичан, чи бажарагълу, чи шаирдин 90 йис тамам хьанвай ихьтин межлис авун чна. И школадин коллективди къуй тешкилнавай ксариз чухсагъул. Гьабуруз генани еке агалкьунар хьурай ихьтин мярекатар кьиле тухудай. Кьиле чи къизбес учительница аваз регьбервал гузвай школадиз, фадлай кӀвалахзавай Маина учительница, инал гзаф учительницаяр, муаллимар, сагъвал хьуй виридаз, я Аллагь. Шаир Къадир Рамазановахъ галаз за 71 лагьай йисалай кӀвалахзава. 71 лагьай йисалай за адан приказдиз, гьадиз заведующий автоклубвилиз. Гьакьван чӀуралди заз ам гзаф хъсан чидай, вучиз лагьайтӀа ам чи мукьвал тир хирбес. Ахпа зун кӀвалахал кьабулна, чан хвални кӀвалах ихьтинди я, икӀни кӀанда, икӀ хьана кӀанда. Гьа чӀавуз залайни уьлуьк кӀвалахзавай тир рагьметлу, заз чира гьана, заз кӀвалах авур Энвер муаллимни чи, не гьада руш. Ахпа кӀвалах лагьайтӀа, а касди, зун шииратдикай хабар хьайида, кӀвалахдин гьакъиндай, ада кӀвалахдай тир. Ада рикӀ гваз кӀвалахдай тир. Гьихьтин къуллугъдал ам хьанатӀани, ада гьакъисагъвилел зегьмет чӀугуна кӀвалахай кас, вичиз авторитет къазанмишай кас я. Ада лезги Ахцегьин, Магьарамдхуьруьн редакторвилер газетрин, ахпа ада инихъ даже парткомвилин кӀвалахар, гьахьтин маса-маса отдел культурадиз Магьарамдхуьруьн са шумуд йисуз регьбервал гана, жуьреба-жуьре ихьтин къуллугъар, гьихьтин къуллугъ, гьихьтин кӀвалах авунатӀани ада гьакъисагъвилелди авурди я. Адак гьахьтин хъсан са хесетар гзаф квай, вучиз лагьайтӀа ада вичин работник, вичихъ галаз кӀвалахзавай, ма за кӀвалахна са шумуд йисуз, заз чида. Ада вичин работникдиз масада гаф лагьана кьабулни ийидачир, гьакӀ лугьудайвал ийини ийидачир. Заз акӀ лугьуз кӀанзава хьи, гьада вичи хуьн ийидай, вичи рекьин ийидай вичин работник, анжах масадаз ам ийизвачир. Шииратдикай рахайтӀа, цӀудралди ктабар. Гьар са ктаб ахъайна кӀела, а ктабда ваз вуч кӀанзаватӀа, ваз гьана жагъида. Гьам я ашкъидикай, гьам муьгьуьббатдикай, зегьметдикай, чи дагълар, чи гуьзел багълар, тӀебиат, булахар, вири, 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 вири чи гьа ктабрай чаз аквазва, гуьзгуьдай хьиз. Шаир Къадир Рамазанова кхьенвай шиирар гуьзел манийриз элкъуьрнавай композиторар чаз гьикьван ава чидан, гзаф я, лап вуч, са шумуд, са шумуд. За квез са гаф лагьан, гьайиф хьи, ада шиирар, зи манияр ктаб ахъайна, кьиле-кьил зи манияр. Ада вучиз а ктабдиз зи манияр лагьанвайди? Гьабур гьада манияр я вири. Гьа манийриз ва маса ктабра авай манийриз, шиирриз хъсан манияр кхьенвай гзафни гзаф, гзафни гзаф Керимхан Бубаевичахъ галаз санал кӀвалахзавай тир, зазни чидай, зазни гьа Керимхан Бубаевич гьа кӀвалахал хьайила чихьайди я. Къадир Рамазанован чӀалар, Керимхан Бабаевичан музыка. Ахпа има музыкани чӀалар я, ягъун чна сегьнеда чна ийидай тир ахпа. 31 лагьай йисалай кӀвалахзавайди за гьана, заз чидай Керимхан Бабаеван, Халил Халилован, Падишагь Кебирован, инал лагьайвал Сусан булах, ахпа Гьасан агъа Мурсалован, Амар Аюбован, Мегьамед Гьуьсейнован ва хейлин, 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 анал Камил Магьмудов, зи тӀвар кьадач, Рустам, ибуру гьихьтин вижевай музыкаяр кхьенвайди я. Гьа касди генани, инал ихьтин чна са адаз тамашдайла, гьада, ну, Аллагьди кьадарар, кьисметар я, адаз гьахьтин куьруь уьмуьр гана, анлай инихъ, а чӀавуз 10, 15, 20 ктаб авайтӀа, ада ништа шумуд ктаб акъатнавайтӀа. ГьакӀ хьайила за яргъалди зи фикир чвезамдач. Квехъ чандин сагъвал хьуй генани и мярекат тешкилнавай. Гьадан балаяр сагъ хьуй, гьадан хтулар сагъ хьуй. Къе чаз гъилерини чпин ихьтин къуллугъриз, и шиирар лагьай гьадан невеяр сагъ хьуй, гьадан хтулар сагъ хьуй, я Аллагь. Дуьнья ислягь хьуй, чандин сагъвал хьуй. Заз Къузи-бадейри пачагьрин рикӀериз регьимар ала, пачагьар вучтин билда, акӀ за хьана кӀанзавай кӀвалах хьуй, я Аллагь, ислягь хьуй дуьнья. Чан балаяр, квез гьамиша ачух рехъ хьуй. Ислягь девир хьуй, инал чи тӀемцад лагьайвал чи, Ярагъ Азмали зи мукьва касди, сагъвал хьуй. Бахтлу хьуй чун, я Аллагь. Анжах кӀвале авай диде-бубади, инсанри, муаллимри гьикӀ лугьузватӀа, куьне гьакӀ ая, квехъ гележегда гьихьтин вижевай куь пешедин иесарни жеда, вири жеда, хъсанни жеда. Сагъвал хьуй, ихьтин мярекатар мукьвал-мукьвал тухун зи эрзиман мурад я ва сагърай, тухунни ийизва, ийинни ийизва. Аферин, баркалла. Сагърай. Гаф гузва чи школадин директор, чи школадин дамах, чи школадин регьбер Мирзаметова Къизбес Михралиевнадиз. Сагърай куьн вири, къе инал вахт акуна, гьайиф тахьана вахт атанвай чи школадин мероприятиедиз. Чухсагъул квез. Чухсагъул чи Рутмина учительницадиз, ихьтин мероприятие организоватьнавай, аялриз икьван активно участвоватьнавай. Аферин квез. Вири хъсан, икьван хъсан манияр, икьван хъсан ванер авай, за гзаф дамахзава квез. Аялризни чир хьана кӀанзавайди я, чи хуьруьз авай чи дамахар, чи инсанар чешне къачуна кӀанзавай аялри. Гьабурукай сад язва чи Къадир Рамазанов. Чаз гьакӀни мад ава чи шиирар кхьенвай аялриз чизвай, чна тухузвайди ихьтин мероприятияр, юбилейриз талукьнавай Исмихан Къадимов, ни чи Салас учительницади кхьизвайди я шиирар, гьар гъиле вичин кӀелзавайди я. Чи арада чахъ галаз кӀвалахзавай Эминат учительницади кхьизвайди я шиирар. Гьадан чаз, зада умудзава исятда кӀелдалани вичин шииррикай. Сад ибур гзаф ихьтин тербия гузвай ихьтин мероприятияр, чна гзаф фикир гузвайди ихьтин мероприятийриз. Зун генани шад я, и дальше чна генани продолжать хъийидайди ихьтин мероприятийриз фикир гуз. Лезги чӀал инал лагьай гъайи мисалдиз продолжение заз лугьуз кӀанзава чи муаллимризни чизвайди, Жамалдин муаллимдин хтул хтай тир иниз, гьам са шумудра за примерно гъизвайди я, Руслан, чи школада, Тверда вичин дидени урус яз, гьана яшамиш хьана, чӀехи хьана, яшамиш хьанвай аял яз, чалай хъсан лезгидал рахадай хтайла иниз. Чна идахъ галаз урусдал рахайла, чна лезгидал жавабар гуда. Аферин гьахьтин диде-бубадиз, патав атӀани чпин чӀал вине кьуна, чӀалаз фикир гузвай. Сагърай вири, и инал лагьайвал, Къадир Рамазановаз вичиз куьруь уьмуьр хьанватӀани, вичин балайриз, вичин хтулриз, птулриз яргъи уьмуьрар хьурай, гьабуруз бахтлу яргъи уьмуьр хьурай. Гьамиша чпин чӀехи бубадал дамахдай. Ни инал хъсан гъилералди ам ийиз, кхьида лугьузвай хтулрикай. Гьабуруз пай гурай гьадан шиирар кхьидай. Сагърай вири. Гаф гузва чи гьуьрметлу тир, чи ватанвай, чи мугьман, чи райондин методкабинетдин методист Саида Энверовнадиз. Чухсагъул. Чухсагъул, гаф гуна. Къе зун шад я инал атунал. Ваз, Рутмина учительница, и межлис къурмишнава, чухсагъул. Инал заз чир хьайивал, ви аялрин куьмек ганва, юлдашдин куьмек гузва ваз и мярекат кьиле тухуз. Гьабурузни аферин. Куьне гъил гъиле кьуна и кӀвалах тешкилнава. И рагьметлу Къадир Рамазанов заз чидай акур инсанрикай я. Амма кьакьан буй-бухах авай, чина и вилера регьимлу авай инсан тир. Заз и зи бубадихъ галаз санал кӀвалахнавай са хейлин йисара, Алимов Энвера зи бубади саки 41 йисуз медениятдин кӀвале чӀехивал авуна, ам директор тир, и рагьметлу Къадир Рамазанов заведующий тир, абур са хейлин йисара санал кӀвалахнавай инсанар я. ГьакӀ хьана, заз бубадин гафарай чида, ам ихьтин хъсан къилихрин, хъсан инсан яз, халисан пешекар, башарат авай инсан яз чида. Гьавиляй шаир хьиз заз чида ма Къадир Рамазанов, вучиз лагьайтӀа чна гьамиша ихьтин мярекатар тухудайла талукь яз Мегьарамдхуьруькай, гьадан инал са шумуд кӀватӀал ала гьадан, са шумуд кӀватӀалдин сагьиб я гьам. И зи манияр тӀвар алай и ктаб инал гъанвай зи гъиле авазва. Абуру и Къадир Рамазанова гафар кхьенва Мегьарамдхуьр, Керимхан Бабаевича композиторди аваз кхьенва. Гьавиляй къе и мани чаз гимн хьанва. Гьар са мярекатдал чна шаддиз аялри еке гьевесдалди и мани тамамарзава. Гьавиляй заз вуч лугьуз кӀанзава? Ихьтин, икӀа чи арада хьайи са мус ятӀани инсан, хъсан инсан, шаир, рикӀел хкуналди, гьадакай куьне ихьтин мярекатар тешкилналди, им куьне адаз ийизвай гьуьрмет я, гьа идалди куьне баркалла къазанмишзава. Гьаниз килигна, куь чан сагърай, куь аялрикайни и мектебда кӀелзавай гьахьтин машгьур, чи халкьдин тӀвар, дережа виниз хкаждай инсанар хкатрай. Куь и аялриз куь гележег хьурай. Ахпа мад вуч хълагьиз кӀанзава лагьайтӀа заз, чна дамахзава ихьтин инсанрал. Чи Мегьарамдхуьруьн, чи тарихда и ксари еке гел тунва. Гьавиляй ирс яз тунва чаз ихьтин гуьзел чӀалар. Зун инал килигзава шаирдин хатӀар лагьана, куьне фикир гана жеда, ада гьихьтин иер адаз хатӀ аватӀа. Гьа хатӀуниз килигай гьам ихьтин инсан тир, хъсан. Гьавиляй квез агалкьунар хьурай ва гележегда гьа Къадир Рамазанов хьтин дамахдай гележегдин аяларни хьурай. Исятда заз гаф гуз кӀанзава чи бажарагъ авай, чи жегьил шаир, гьамиша шиирар гьевесдалди кӀелзавай чи Эминат Хусейновнадиз. Рутмина учительницадиз еке чухсагъул гаф гуна. Зазни Къадир Рамазановаз бахшнавай са шиир кӀелзава, жуван шииррикай. И дуьньядал дуствал, садвал амай кьван, къизил гуьлдихъ атирдинни кумай кьван, хъуьтӀуьн кьулухъ гуьзел гатфар галай кьван, рекьидай туш и дуьньядал шаирар. Шаирдин чӀал дармандилай гужлу я, четин чӀавуз кӀвачел хкаж ийизвай, пашман бере шадвилелди дегишриз, залан хирер фад-фад сагъар хъийизвай. Шаирдин чӀал ухшар я хьи стӀалриз, живер цӀраз авахьзавай датӀана, ухшар я чӀал муьгьуьббатдиз хабарсуз, кьунвай инсан есирда гьакӀ атана. Шаирдин гаф дагъларилай кьакьан я, къушар хьана цавун аршдиз чкӀанвай, адан чӀалар ятарилай зурба я, селлер хьана дагъдай агъуз атанвай. 90 яшар хьанва шаир ви, тебрикри къе ван кутунва межлисдик, рикӀе гьуьрмет, мецелни гьахъ гаф алаз, зани жуван пай кутазва гуьруьшдик. Таъсирзамай кьван шаирдин чӀалари, РикӀик тади кутазмай кьван гафари, желбзамай кьван къуват авай цӀарари рекьидай туш и дуьньядал шаирар. Гаф гузва инал атанва чи Къадир Рамазанован хва Навруз Кадирович. Навруз Кадирович, гаф куьд я, чун пара шад я куьн къе, куь бубадин вердиш стал атунва. Сагъ хьуй. Гьар фарз гунагь са вучна лугьун гзаф четин я. Чухсагъул квез, къе и межлисда рикӀел хкана, гьадан шииррикай, гьадан уьмуьрдикай ихтилатар авуна. Дугъриданни, им са гьадан шиириятдин межлис хьанач, им чи лезги халкьдин вири шиириятдин межлис я. Вучиз лагьайтӀа чун дугъриданни, вилани еке куьгьне дувулар авай халкьарикай сад я. Вучиз лагьайтӀа и дуьньядал акьван халкьариз эпос лугьудай произведенияр хейлинбуруз авайди туш. Амма авайди са 5-15 халкьдиз я. Чун гьахьтин халкьарикай акатзавайди я. ГьакӀ хьайила чи шиириятни гьакӀ я. Са Етим Эминлани Сулейман бубадилай туш, чаз чӀал бегьем аватӀани, кхьин-кӀелун чин тийидай халкьари еке яратмишар авуна. Чи куьгьне межлисра язва манияр, абур гьабур чи халкьдин яратмишрин манияр я. Мад сефер квез чухсагъул, чна фикирзава чна чи лезги чӀал генани хкажда, чна рикӀел алудда, чи веледризни, ибурузни чна алахъзавайди гьа лезги чӀал чириз, вучиз лагьайтӀа гьам чи дустуни, чи даях я, чи габур я. Сагъ хьуй куьн, къе и межлис тухвана, чазни теклифна, рикӀел хтана. Чухсагъул. Гаф гузва чи рикӀ алай чи школадин завуч Фаина Алихановнадиз, амма са рикӀ алай завучни чи, амма рикӀ алай Къадир Рамазанован свасни тир, вичин хцин. Сагъ хьуй, гаф гуна, Рабина учительница. Сагъ хьуй куь вири и къенин мярекат межлисдиз атана, зегьмет чӀугуна, куьне иштиракна. Чухсагъул виридаз. Чи аялрин, за инал элкъвез чи директордиз, бес учительницадиз лугьузва, гьикьван талантар, гьикьван ашкъидалди манияр, гьикьван хъсан сесер, хуш сесер, гьикьван хъсанбур шиирар кӀелна, чна гьа чи балайрални дамахзава. Чи балайризни чна ихьтин мярекатар тухуз, чна чирзава, чахъ гьихьтин, действительно, дамахдай хьтин ихьтин инсанарни ава, бубаяр, ата-бубаяр. Гьабуру гьа вахтунда гьадалайни фад яшамиш жез кӀанзавай инсанар, кӀелун-кхьин чин тийизвайбуру, и то ятӀани гьабуру хуралай гьахьтин шиирар туькӀуьрзава. Къадир Рамазанов, чи буба, регьмет хьуй кьилибуруз виридаз, чна дамахзава гьадал, чи балайри, чи хтулри, чи птулри, вирида. Гьам дамахдай хьтин инсан тир. 80 лагьай йисуз зун гьабур кӀвализ чӀехи свас я. Гьадахъ кьуд хвани ава, кьве рушни, гьар ма исятда Украинада, Саранскда, Нижневартовскда, гьар, ну, кьисметди гьарниз акъудна, исятда яшамиш жезва. Алай вахтунда Гъебзейрин хуьре яшамиш жезва чи хизан, чи балаяр, гьадахъ хтулар, птуларни ава, къуй виридахъ гьахьтин дамахдай хьтин хтулар хьурай, балаяр хьурай, гьабурукай рикӀиз регьят хьуй, я Аллагь, виридан. Сагърай мад сеферда, Рутмина учительница, сагърай инал иштиракарбур вири, чухсагъул, чан сагъвал хьуй, куь кӀвалера гьамиша гьуьрмет, берекат хьуй, сагърай куьн. Дурнаяр хквезва, гатфар тушни бес, зи гатфар квахьна хьи. Гьинжи хуш хиял.